Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 21 Ogos 2021. Kitai ngepunka berita ngalih hari tu enggau berita pemadu baru lansa COVID-19. Sarawak kemari ngerikodka penyampau kes ninting hari ke pemadu mayuh kenyau pandemik nya udah ngerekai ba negeri tu iya nya 2,548 kes baru positif ngujungka penyampau semua kes diatu nambah ngagai 94,564. Ba penerang media Komiti Penyaga Penusah Negeri JPBN Sarawak, kes baru tu ditemu ba pelilih menua baka diripihka tu. Berebak enggau nya, Kluster Long Urun, Belaga dikenaka nyadi kluster baru ditangkan Kluster Kilometer 85, Mukah diatu dipadahka udah punas. Nangkan ke nya mega JPBN Sarawak ngaga pemutus neritka agi atur pengawa standard SOP ungkup Zon Selatan ke mungkur Pelilih Kuching, Bau, Lundu, Semarahan, Asa Jaya, Simunjan, Serian enggau Tebedu pengelama seminggu. Entara SOP baru bekaul enggau atur dine-in tauka makai dalam kedai enda dikemendar, timpuh premis dagang dibuka dikurangka ari pukul 5 pagi nyentuk pukul 8 malam aja sereta orang siku-siku tauka mensia mayuh enda dikemendarka reregap sengapa lepas pukul 10 malam enti nadai kebuah. SOP tu deka berengkah pagi ila 22 Ogos 2021 nyentuk 29 Ogos 2021. Berita udah tu. Perintah Sarawak nengah Opis Menteri Pengintu Pendiau, Pengelantang Komuniti, Orang Indu Ruang Bilik enggau Pemansang Anak Mit deka ngulurka bantu ngagai waris niang Koperal Sharif Mohamad Siddiq Al-Atas Wan Sabli, iya nya tudah ti bebadi nyawa kena timbak kaban Soldadu Langit Diraja Malaysia, TUDM. Menteri iya Datuk Seri Fatimah Abdullah madah diri udah berandau enggau raban TUDM sereta Opis Pengintu Pendiau Raban Bansa Sarawak, JKMS, enggau Unit Pemansang Anak Mit ngambika beratika bansa bantu ke ulih diberi nengah opis menteri nya. Jadi dengan itu kami telah ber, membuat keputusan um, bantuan yang bakal kita berikan ialah bantuan kanak-kanak ya, untuk tiga orang anak uh, uh, Allahyarham yang semuanya di bawah umur 7 tahun dengan kadar 200 seorang, jadi tiga orang 600 ringgit. Dan um, endowment fund juga ya, kita telah juga tadi bincang kepada balu Allahyarham untuk mengisi borang supaya dapat uh, uh, iaitu bantuan endowment fund Sarawak sebanyak RM1,000 untuk anak ya Allahyarham yang uh, bongsu yang ber, baru berusia 2 bulan. Tujuannya ialah untuk ya sebagai simpanan untuk pendidikan anak tersebut dan boleh dikeluarkan pada uh, bila mencapai umur 18 uh, tahun. Iya mansutka pekara nya maya ngabas balu niang Shima Mustafa ba rumah sida iya di Kampung Siniawan Baru di Bau kemari. Berebak enggau nya, Datuk Seri Fatimah madah bantu indu beranak sepenyampau RM450 mega deka diberi laban iya baru udah beranak. Ku iya, kelimpah ari bantu wang, bantu ari segi kaunseling mega beguna amat lalu raban TUDM enggau JKMS madah diri sedia meri servis nya. Ba program ke sama, Datuk Seri Fatimah bisi nyuaka bantu JKMS ngagai Shima iya nya wang turu bantu tasah TBS sepenyampau RM300 diberi one-off, bantu ninting bulan anak mit sepenyampau RM600 sebulan berengkah September 2021, bantu pemakai enggau barang guna anak mit baka tusu lampin ungkup dua iku anak. Terus nampung isi berita. Adun Senadin Datuk Lee Kim Shin bisi ngatur pejalai lalu nyuaka geran ninting taun sepenyampau RM10,000 ngagai Gerempung Apai Indai enggau Pengajar PIBG SMK Merbau Miri. Geran nya dikena mantu SMK Merbau ngemanahka perengka infrastruktur dikena ngajar enggau belajar smart board lebih agi ungkup nembiak Pom 6 ti belajar nengah chara digital. Kenu ku Chairman PIBG SMK Merbau, Doktor Maurice Utap, perengka smart board tu beguna amat dikena mantu raban nembiak Pom 6 seriris enggau pemansang teknologi diumba enggau maya napi pandemik COVID-19 tu. SMK Merbau berengkah belajar nengah chara smart board ari taun 2020 lalu nembiak ti enda ulih mindah ketegal COVID-19, sida ulih enggau pengawa ngajar enggau belajar. Maya dirandau ba pengawa nya kemari, Datuk Lee madah nengah kereban bantu ngajar nya, semua nembiak nadai kena tinggal pelajar lebih maya napi pandemik tu. Datuk Lee udah nya dibai meresa kandang sekula enggau mending ke taklimat pandak pasal pemansang akademik nembiak Pom 6 SMK Merbau. SMK Merbau nyapai rekod purata gred penuh PNGK pemadu manah dalam peresa Sertifikat Tinggi Pelajar Malaysia STPM ungkup timpuh 4 tahun berjurut, ianya ba tahun 2017 PNGK 3.02, 2018 PNGK 3.07, 2019 PNGK 3.08 enggau 2020 PNGK 3.09 antara rekod japai ke pemadu manah ba Pelilih Miri. Di Pakan, Sitak Ulu Entabai deka ulih lawa nengah Jalai Besai Pan Borneo nengah langgur pemansang dudi hari. Kenu ku Menteri Muda Perambu Mengeri, Pengatur Tanah enggau Rampa Menua Datuk Len Talif Salleh, perambu nya deka ngujungka sitak Pakan deka bisi tiga arung jalai besai nyengkaum jalai besai kedua enggau jalai tebing pantai. Ini. Dan apa yang dalam perancangan jangka panjang ialah untuk menghubungkan Ulu Entabai, Ulu Pakan ini pada Jalan Pan Borneo menuju ke Nanga Budu, ke Seratok, ke Kerian. Itulah segi perancangan jangka panjang dan dari situlah kita nanti melihat pembangunan jalan dari segi Second Trunk Road yang akan menghubungkan Roban ke Maludam dan akan mengambil sebab mana kita mempunyai tiga jajaran jalan, iaitu Pan Borneo, Second Trunk Road dan juga jalan pesisir. Maya dirandau pemberita pengudah pengawak nyuak ke cek pampas tanah projek Jalai Rumah Kedit Sungai Buloh SK Ulu Entabai, Kemalih di Pakan kemari, ia andal projeknya deka ngubah rampak pemansang ekonomi menua pesisir dalam kandang 5 tahun deka datai. Dulu ari nya, Adun Kuala Rajang nya bisi nyuak ke cek sepenyampau 1.5 juta ringgit ngagai 73 iku penerima. Ia madah perintah tetap mayar pampas ungkup tanah rakyat ti kena teresak ungkup tuju pemansang. Berebak enggau nya, Adun Meluan Roland Duat Jubin merik terima kasih ngagai rakyat ba menua nya laban udah merik kerjasama ngemujur ke projek. Nya alai yang ngarap ke projeknya ulih tembuk bulan Disember tu dikena nyungkak penatai pemisi rakyat di Meluan. Jadi nanti kita meda hari tahun 2019 jalan itu udah bermula dan rakyat terus memberi kerjasama ngasuh jalan itu digagak sampai ke sehari itu nyau ke ujung tahun 2021 baru sida nerima pampasan tanah sida. Yang lain tu, aku sebagai yang berhormat meri besai terima kasih dengan rakyat di kawasan aku laban boleh meri kerjasama ngagai pembangunan ke diberi perintah lebih lagi. Ngalih ngagai berita di Meradong. Sepenyampau RM200,000 agih belanja udah dikemendar ke Perintah Negeri nengah projek Transformation Menua Pesisir RTP Dun Meradong dikena ngemanah Surau Al-Muhajirin, Taman Bintang Bintango. Adun Meradong Datuk Ding Kuong Hiing madah asil ari penembuk projeknya ila tentu deka meri pengelantang ngagai raban Islam ba genturung pendiau nya bersembiang. Ia mega madah projek RTP ba menua nya deka terus diberi nyemak Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS agi diberi mandat megai negeri tu. Datuk Ding maya berjaku ba pengawa nya kemari madah projek RTP endang berguna amat dikena ngemansang ke sitak enggau nyungkak tikas penghidup rakyat menua pesisir nyangkaum ba Pelilih Meradong. Nya alai raban Islam ba sitak nya bela meri terima kasih ngagai Perintah Sarawak enggau Adun Meradong laban udah ngemendar ke projek ngemanah ke perengka guna ba surau nya. Dikena ngujung ke berita ngalih hari tu di Pedawan. Bisi 6 iku peranak kampung Biakiding ke bedau nerima vaksin sertai enggau orang bukai diatu udah mujur divaksin nengah program outreach vaksinasi kena Hari Empat. Sebedau tu siku ari sida nya bisi penanggul pengerai ngujungka program nya ditangguh tang diatu udah mujur dipejalaika. Tu mandangka perintah endang ngemeratka pengelantang semua rayat sereta nadai ngelaungka peranak ke diau ba menua pesisir dalam nagang pengerekai Covid-19 di Sarawak. Sama bisi nyaup ngemujurka program nya Sekretari Peribit ADUN Mambong, Datuk Doktor Jerip Terence Tiko. Iya nyaup raban vaksinasyen meri dos kedua ngagai peranak Kampung Biakiding. Penatai raban vaksinasyen nya bisi 6 iku iya nya staf ari Opis Menteri Pengerai Malaysia, KKM, Klinik Kota Pedawan. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Leticia Kila enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.